Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja uggwá beci zoruri hóbor loi házir ói giyí, hás gorí beca beci zoruri. Kiyólla hoilé ehón Iranor hálot beci hóraf ói giyé bái. Kiyólla hoilé ehón zin Amerika de Israel yar age sail bái, iín borabor ehón Iranor bútore soler, keén soler hoilé, ar tuáñra Iranor babote hotá hoidé, kiyólla hoilé Iranor hálot beci hóraf ói giyé. Toi bái, zin, ziba supreme leader asé, Ayatollah Khamenei, onorá dekkór bái, ibar hélaf ehón Iranor beci cómot manúic rasta mazé neli giyé bái, ki hoitó sar hoilé ibar hoódde mani tui resign, mani resign mani de hoódde IRGC ziba ehón giya soler Iranor mazé, supreme leader soler iba báñgi felaibálla hoór. Mani tará hoódde Ayatollah Ali Khameneire hoódde mani tor zoriya añára beci duk fair, tor zoriya añára kamiyab ói no farir, tor zoriya añára luksan ói zargói. Endilla hoiyóre beca beci hotá ókkol rasta rasta neliyóre hoór. Toi protest ókkol gorér, sis malfottor beca beci mohónga ói giyé de yíanolla buliyóre Iranor mazé. Toi bái endilla hótornak gorí protest gorér de direct police station or mazé manúic ókkol goríyóre hátiyar ókkol nelai felaibálla sar. Police station ottú hátiyar nelaibálla sar de hone public e tará protest gorér. Kintu Iranor police e hámla gorónor zoriya, Iranor police loiyóre manúic loiyóre ki óiye, samna samni óiye. Te samna samni óiye de Iranor police or hámlar zoriya tin zon lodi manúic mara giyé hoiyóre hoór bái. Toi ar kessú video mazé ar report mazé saiyé de dui zon police ó mara giyé bái. Dui zon police mara zon bái, police ókkol mara zon, public ókkol mara zon de óile, toi bái onorá báfo protest gorér de manúic ókkol asé, zin hondilla hótornak gorí protest gorér fán lager onorá báfi só. Ar zin protest gorér de manúic ókkol asé, ítarar abas loiyóre, ítarar hotá loi ekkán jinis sáf gorí buzá zar de, supreme leader ore báñgibálla kucíc gorér. Supreme leader hoilé IRGC ziba group soler de asé, íbare báñgibálla kucíc gorér. Toi Iranor mazé malfottor mohónga óiye de yían de fura duniyai zane, kiyólla hoilé Iranor uore block ókkol lagaiyé, sanction ókkol lagaiyé, Europe e lagaiyé, UN e lagaiyé, America e lagaiyé, zinor zoriya Irane sodori ókkol gorí no farer, Iranore honókkan decor mal ókkol besi no farer, Irane honókkare besi no farer, inor zoriya mohónga óiye, thík asé. Kintu bái, Amerika de Israel e ín gorónor moksód óilde yó ín Iranor manúic ókkol ki goríbolla, protest goríbolla bái, óde ehón protest gorér. Kintu bái, Amerika de Israel er ítarar ze protest gorér de manúic ókkol asé, tarar abas loiyóre, tarar hotá loiyóre, tará protest goríbar somot ze hotágin hoór, ín loi sáf gorí buzá zar de, ín óilde Europe, Amerika, Israel, íne thiañ der protest gorér de ítarare, zinor zoriya Iranor mazé ín soler bái. Amerikar adot to endilla no bái. Ze honó zagar mazé Amerikar hotá no mane dóri ze e decor mazé public ókkolore beca beci thiañ ókkol diyóre Irane endilla e decor mazé thiañ ókkol diyóre protest ókkol gorába, protest ókkol gorába, zinor zoriya sorkar fori zagói. Bút óile mattor. Te ín borabor ítara saá de ehón Iranor mazé endilla ó. Te ehón hótornak protest soler bái, hótornak gorí gura manúic mara zon, police mara zon, engula onorá báfo hótara protest ór. Ar protest gorér de manúic ókkole hoódde direct na, Khameneire galali gorér. Supreme leader ore galali gorér bái manúic ókkole. Supreme leader ore galali gorér hoilé onorá báfo manúic ókkolor niyot, asól niyot ki? Ki mohónga ói giyé de ín rossa goittó hoódde malfottor, náki supreme leader or hélaf hoódde? Tará to mohónga óiye de óile mohóngar rossa goríbolla hoó foittó de. Supreme leader ore galali gorí no faribó, supreme leader ore endilla dictator hoi no faribó, supreme leader ore endilla ki goittó no hoi no faribó, mani giyattu lami zaitó hoi no faribó, supreme leader or hosuri di no faribó ítara. Ítara ze asól mohónga óiye de ínor babote protest gorér de óile mohóngar babote protest or hotá hoi faribó de. Ítara supreme leader ore galali gorér de, ulda fulda hoór supreme leader ore. Te bái, hálot cúndor nái Iranor mazé yó. Iranor mazé ze sis olla buliyóre Amerika de Israel e beci kucíc goríyóre Iranore gorí no fare, supreme leader báñgibolla saigge, regime ore change goríbolla saigge no fare. E sis ín aijja decor bútore public ókkole ehón mamela ín fedara gorí felar bái. En time or mazé Israel e hámla goríbolla buli untú toiyar ói táikke, kintu public ókkole zodi endilla ham gorér de, eddúr zodi Iranor zodi hámla tamla goré Israel e, Israel to fura toiyar, Amerikar to fura fura ejazot fai félaiye Israel e. Ehón ze honó time ot hámla goré, tobe en time ot zodi hámla goré, Iranor hon kisimor luksan óibo bái, ín onoráre añí explain goríbolla dorkar nái, rasta nái. Tobe en time or mazé Iranor házir hélaf endilla Israel or dhoóñr dhoóñr neta ókkol zin asé, íne fura fura kucíc gorér, tará endilla Twitter or mazé endilla tweet ókkol goré, video ókkol share gorér de hondilla hoilé tuáñra mane ki goró, protest goró, tuáñra regime ore change goró, tuáñra háli táka no, añára tuáñrar fúañti así, Israel or neta ókkole hoódde bái. Iranor manúic ókkolore protest goríbolla buli ki gorér, uskai ókkol der. Tobe sirif ín gorér de no, onorá só, Israel e bóle toiyari gorér. Israel e toiyari gorér de hondilla hoilé, endilla Gaza mazé abar jong cúru goríbolla, Lebanon mazé abar full scale jong cúru goríbolla, ar Iran loiyóre yó jong cúru goríbolla buli fura fur toiyari gorér, en gorí bái Israel or endilla news channel or mazé lekér. Tobe endilla Lebanon to norom. Toi Lebanon jong goré hoilé jong no óibo. Ekkán uggwá norom maincóre zodi mojbur maincóre mara hoilé bóille ki no óibo, bahaduri no. Toi Lebanonore hámla goré hoilé honókkan hotá no. Gazar uore Hamasor uore hámla goríbo hoódde fúna zar, West Bankor mazé yó hámla goríbo hoódde fúna zar. Ar Iranor uore hámla goríbo hoór Israile. Mane Iranor komzur de yían ekka ekka dahá zar uá. Pablik ókkol rastat nille goi mane Iran komzur ói zar goi aste aste. Yían loiyóre himmot goittó saá de, kintu Irane juab, asé cúndor juab dibo. Asé misail ókkol beca beci test gorí dile video ókkol lok fai. Toi yián dua asóle ekkán hotá, góror bera halile ekkán agor beci luksan no. Nizor decór maincé zodi nizor decólla luksan goittó sailé beci luksan gorí fare. Buijjó niya? Bahár decé luksan goittó sailé yíanor juab di fare. Nizor decór pablik ókkol zodi zune giya goré, ónore zodi mara dóra goré, ónor undi pablik aró gucci ói zaibo. Toi yían loi yó Iran beca beci hostot asé bái, ehón háli hás gorí beca beci ocántir mazé asé pablik loi. Kiyólla pablik ze Amerika de Israel, Yurope ze mamala gán saádde asé de ehón, aijja yían borabor ói giyé Iran mazé ehón protest ókkol gorér, beca beci gorér. Tar karon sobse dhoóñr hóbor óilde bái, házir Raciattún 48 góntar bútore, mane 2 dinor bútore hé Raciattún ila Iranor mazé ila fañs muhurto foijjonto kargo jaház, ze hátiyar loi jaház ókkol aiyé, ín Iranor mazé laimmé en hoódde fúna zar. Hátiyar loi jaház, te ín ila hátiyar ainné hoódde, eçe ona bútore bóri onore yar age hoiyí fán, urumor dekka manibo. Hátiyar loi jaház óilde Iranor uore aiyé de engori aiyé de kiyólla, aiyé de kiyólla hoilé bái, ehón Iranor uore ze mosibot tán fakkar, decór bútore pablik, ar óra hoto Amerika de Israelore hámla goríbar toiyari. Ín dekíyore Raciar torfóttun ila hátiyar ókkol Iranor mazé fathár. Kiyólla hoilé Israelor torfóttu hoiyé de, ze aijja bosór ibá goli ibá hámla goríbo hoiyóre, Israelor torfóttu hoiyé, onora yar age report hoiyé de no fúno, toi etolla hálot saiyóre hátiyar ókkol di fathár de ila lok faa zar Raciar. Toi bái, onora Gazar obostá zodi report din asé, inore short short gorí beca beci report de felaiyum, kiyólla lamba ói giyé video. Toi bái, onora so Gazar mazé manúic ókkol hondilla hosto ókkol faa, zor boiyar, ila, ar zor boiyar baade fúañti sórot sórot onora so ar feñza. Manúic ókkol to thánda ye moredde, búkke bekkúne moredde more bái. Biyaram ó manúic ókkol beca beci federa federa hodin biyaram ói zargoi bái. Kiyólla hoñsara ar uácca tirecca bodi aró zodi hoñsara ó dóile bái. Manúic ókkol to hondilla biyaram ó bái. Exactly onora so, feñza loiyóre manúic ókkol beca beci duk ar hoñsara ar manúic ókkol beca beci more cít loiyóre ar búkke zoriya more. Israel aicé foijjonto fulfil hána goillé no diyé. Toi bái, sirif ín loi duk faa de no, Israelor torfóttu hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya ila beca beci ila tin sair zon fán gáil óiye, engori report or mazé lok faa giyé bái. Uggúa tin zon, sair zon ot uggúa, mane uggúa beca beci gáil óiye, ar tin zon gáil hom ekka gáil óiye, kintu gáil óiye sair zon foijjonto. Toi bái, arekkán report or mazé uggúa fua mara giyé, engori report lok faa giyé Israelor hámlar zoriya. Mane ekkán din sáf gorí buzá zar de Israel fulfil aicé hámla gorér Gazar mazé. Tin zon manúic ókkol mara zar, ar gáil ór ere bútore fuain ókkol asé. Toi bái, ar hodin dhoóñr dhoóñr report ókkol asé, baár decór inore fisóttu híyan gottó onore ya West Bank or din asé inore. Onora duwá manúic dekóra, sirif duwá no, tin zon foijjonto Folostin manúic eri diyé, kessú ekzonore 4.5 bosór, ar ekzonore 1.5 bosór, ar ekzonore 2 bosór naki 1 bosór diyé. Toi bái, inore Israele eri diyé, West Bank or manúic ókkol in Nablus elakar. Toi bái, itarare ziyól kiyólla diyé, kessú la diyé no, itarare sún gosún West Bank or elakar mazé giyé, ebar dóijje, dóri baade asté gorí ziyólot golai di félaiye. 1 bosór, 1.5 bosór, 2 bosór, 4 bosór, 5 bosór, honó husuri sára de. Honó husuri sára ziyólot golai diyé. Yar baade 4 bosór, 5 bosór, 2 bosór, 1.5 bosór baade eri de diya. Honó husuri sára. Toi ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Israel, Iran, China torfóttu hoiyé de Israele Gaza mazé genocide goré, engori bái abar hoiyé. Toi fura duniyair beci dec ókkole mani loiyé Israele genocide goré, kintu honókkan jinis aijjó foijjonto faisala gorí no fare, UN or mazé yó, ICC r mazé yó, kiyólla hoilé Amerikar gundagirir zoriya. Fañsán veto wala dec zin asé, beci gundagiri goré duniyair mazé, zin asé UN or mazé honókkan resolution pass goitté beci muckil ói giyé. Toi Gazar mazé ze mamala gín soler, fura duniyair mazé manúic ókkol beca beci ocántir mazé, kiyólla hoilé fura duniyair mazé honó insaniyot furai no zagói. Israelottú, Yahudi ókkolottu insaniyot furai giyói de, Folostin ókkolor hámla goré, zulum ókkol goré. Te beca beci Yahudi ókkol asé bái, Israele zin goré, inore support no goré, kiyólla hoilé Yahudir bútore yó insaniyot ola hodún asé. Fottí koumor bútore hodún insaniyot ola asé, hodún insaniyot sára kottor háiwan ókkol táke. Buijjó né bái? Toi fura duniyair mazé ehón beca beci protest ókkol gorér, hás gorí Turkir mazé beca beci hótornak ki ór, ela protest ókkol ór, e Folostinor support or mazé, kiyólla hoilé Israele zin genocide ókkol goré inor hélaf. En zongor thaimor mazé Israelottú beca beci faida ókkol ódde dahá zar, kiyólla hoilé India torfóttu approve goijjé de hoilé hondilla hoilé 1000 foijjonto illa boiyarottú uttún meçir mazé hámla gorí, illa ki hámla gorí fare de. Háwat meçir mazé hámla gorí fare de illa misail ókkol loibolla buli India torfóttu approve gorí diye bái. Hontú loibo de? Israelottú loibo de bái, India ye. Israel ottu lobo. Toi Israel beci kamiyabir sáte hátiyar ókkol banar ar hátiyar ókkol inore besi farer. Kiyólla hoilé Israel ottu hátiyaror homi no ónor uwaica óilde Amerika. Amerika ze hátiyar ókkol Israel ore der, hátiyar ókkol in, inla hátiyar oinno decor dito buli, aijja Iranore dito buli, ettún fán Israel ere no uddo táito Palestin elakar maze bái. Kintu aijja Israel ore engori hátiyar ókkol dedde, engori hátiyar ókkol dedde, Israel e nize hátiyar zin banar de asé, inore banaiyore besi felai farer, ar zonore, ar decore besi felai farer. Buli hátiyar ókkol banai farer, besi farer. Kiyólla hoilé nize zin gorer kintu bekkín basi táiye ar hátiyar uwa. Bekkín Amerika edde, Europe ókkole der. Hátiyar ókkol Amerika hátiyar inor tiya no lo. Amerika hátiyar inor tiya no lo engori ore kiyólla hoilé onora yare sar motto Allah basa kile hoiyum ai. Tiya no lo. Kiyólla hoilé Amerika to beca beci faida gore Israel or zoriya, tolla buli no lo dibo. Tobe no lolla buli areggwá kutta dóri ainniya. Kutta hoilé ziba onora dekó, siyara dekór aiccé iba. Iba óilde Somaliland ziyan asé, iyanor ziba kiyar dhoóñr asé, ibar mane Somaliland or president óilok, foreign minister óilok. So Somaliland hóde iyanor uggwá neta ar iba. Somaliland ore solaibo de. Somaliland ore hono dece dec no mane. Kintu Israel e dec mani loiye. Israel e dec mani loiye de iyanolla buli ore Somaliland or ziba ehón leader asé, ite bole Israel ot zaibo kessú dinor bútore, zai baade Abraham Accord sign goribo. Abraham Accord hoile ki hon gore? Abraham Accord hoide iba uggwá kaida kanun bainde Israel edde America miliyore. Iba sign goijje de óile, ibar maze zedún kaida kanun asé, in bekkín mana foribo. Hattú Somaliland hoide zaga iyanot neta ibattún. Toi Abraham Accord sign goijje mane bái hondilla óibo de, hondilla óibo hoile onora baittat lamba explain no gori, baittat buzai diya foribo de óile Dubai. Dubai zendilla endilla óibo, Egypt zendilla endilla óibo, buijjó né bái, endilla Bahrain zendilla endilla, tará zendilla fundai ókkol gorer de asé, Amerikar, Israelor fundai gorer, Abraham Accord sign goijje iyanolla buli. E Somaliland ziyan asé, iyano Israel Amerikar fundai goribolla buli Abraham Accord ore ki goribo? Sign goribo. Abraham Accord or maze beca beci sis ókkol asé, onora in ehón explain gori no faijjum, bos eddur gori faijjum, Israelor gulami goribolla buli ore sign goribo. Israelor gulami goille faida ki óibo hoile, zendilla Arob decottu faida ór, Arob dec ókkolottu faida ór, endilla Somaliland ottu ki óibo? Faida óibo. Tiya foisa loi, tiya foisa beci óibo, tuangor óibo. Kiyólla Israel Amerikar fundai gorer de tuangor óite hono duk no. Tobe aijja hobo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gori, channel subscribe gori, beci kome comment gori.